Uluntu lubonakala lithe nca omnye komnye kule migca. Abanye babanga ngelithi indleko zabo zikamasipala zifikelela kumakhulu amawaka. Andiyazi bayenze kanjani into bebekhupha amanzi ndibhatale kuloo manzi ngoku ufuna sityala ndi-8,000 ntongoku enalo mbane ndiwuthenge nge-100 after 3 days sowuphelile thusa kakhulu, especially xa ungayazi uba ifika njani phana and all of a sudden uvele ublokelwe imibane without having notices and all that. Ndala for into yoba ndizoqokelela i-COVID kule ndawo, mhlawumbi ke ndiyiphosile ngolwesihlanu ndingangayiphosi namhlanje. Ukanti noosomashishini bayachaneka. To have sometimes 100% increase on your operational expenditure for billing, for water, electricity, no company can cope with that. So we also know it's not a new problem. Last year we had a lot of incorrect billing, water disputes. So we helped a lot of our members with that. So going forward, we're hoping that the city will engage with us to find a permanent resolution to the problem. Kusenjalo, lo masipala uthi uyawuqwalasela lo mba. Sathatha isigqibo singumasipala into yobana sizokubavalela abantu bakuthi kuba ibigquba lentsholongwane ingakumbi kula first wave. Loo nto leyo iyasichaphazela indlela esikoleka ngayo kuba kukho abantu befana bayabhatala kodwa abasibhatala. Loo nto leyo ke ibangela into yobana siyibulise le polisi. Kodwa ke sinezinto eziliqela sizenzayo kwizameni uba silungise loo nto leyo. Sithi into yobana abantu abadala nabachaphazelekayo kulo mqqubo abaye kwiindawo zabo ezikufutshane ukwenzela uba soba bajonga khona baye bakwazi ukubana basebenzise ii-cellphone zabo ukwamkela umbane wasimahla bekade bewufumana njengoba besaconfirma nje into yobana ba-indigent. Kuxothwe abasebenzi abayi-56 nabasebenza njenge-meter readers ngenxa yongawenzi ngendlela eyiyo umsebenzi wabo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC, ndiseMonti.